Bon, ralahy ranabavy. Izy koa ge nandeha niboaka, aza mangala viavy mahia ralahy ranabavy. Za magnambaranao, za niboaka, za nahita viavy mahia nindesiko an-tragno. Ata za mamango izy mbo misy taolo koa mitseboky tsitsinakay. Bakary, basy anao koa miboaka, aza mangala viavy mahia anao ndesinao mody an-tragnonao. Fa anao mbo mahazo taolagna, nipitropitroka igninao, anao karaha olo maty, azony magnangy mahia tsy findesigna an-tragno. Mangala mamarondy baya, maventiventy regny masiro. Zao, tamy 2019, 2016 plutôt, za nahazo rijady. Izy mbo mahia mbala tsendriky drako be tamy fotoagnan'izegny. Izy mahia nindesiko an-tragno zay nody tamy Royal Beach. Basy nisy taolagna nitsetriky tsitrinakay zay amperenasa io paya. Basy hainy rijady kabaro zany, fa mety tsy tia ambarana anareo. Rijady baba, za mbo mikonsay anareo. Aza mangala viavy mahia indesinareo an-tragno. Anareo mayoty, rendez-vous miaraka amy rijady ndraiky Monsieur To, le 14 février, Osea Bambo. Le 15, basy izy amy Koropa Club, miaraka amy rijady ndraiky Dalibisy. Baya, aza mangala viavy mahia ndesigna an-tragno. Vanenanao tsy mafandehtsika, ndre miady ndre tsika, mimaleratsika, milamitsika, tsy takandroa. Mitsika tsy takandroa. Lovitsika tsy takandroa. Somatsika tsy takandroa. Kofa tondra karandrampampam karapaireto. Ndre matetiky miady, baka io fa milamigny. Ialanao zegny fady, fôtoneko tsara vatagnatsika, baka io fa magnano bla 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 bla.